Kalau kok pinter telah dengar lantang terbang model sayur asem anak kabeh. Udah tentunya aku saking kabeh. Makanan habis bulan baru ketemu udah murah. Itu dibalik buat makan tempat goreng. Sayur melode, apel goreng campur pete. Makan ayam kue ikannya tetesan pece. Apa bisa berapa pesaknya Apa yang kalau diganti sih? Lagiannya baru juga gue masak udah habis aja duit. Apa yang kalau digade lagi mau digade apa? Radio ya radio cuma begitu dong, bisa dengerin radio ini, radio Publik Indonesia. Celana butut itu juga gue gade ntar, Bang. Celana butut dia begitu udah pada soek. Apa yang mau digade? Bodo amat ah. Mau aja saya gade mau. Jangan. Hah? Jangan. Ya. Aye mah begini ya. Bukannya aye so usil buat abang bergawe kecil. Masih sebulan cuman cukup satu harian. Sedih banget gua mah punya laki. Apa sih? Laki nih yang gajinya cuma seharian habis sama gua. Gua buat kopi kembang. Au au. Gaji 75.000 habis. Habis. Oh, pintar masak. Pinter dong, Bang. Coba dengar lantas bodoh. Model-modelnya sayur asem anak Betawi. Udah tentunya campur santan kelapa muda. Habis bulan baru keteruang itu dibalik buat makan antar sore. Sayur lodeh campur sambal campur pete. Makannya ajak Bang Pedro, ikannya tetesan pete. Abang bisa berapa sampai stoknya ayam tiga lima sekali lagi lu gade. Emang ada yang laku gade? Lah gua mah digade banyak yang nanggepin, Bang. Ya udah, lu mau gue gade dah, gue mau ganti yang lain. Iya, tapi gua maunya digade sama yang punya tanah banyak. Ada dong punya tanah banyak. Oh, Aji Syukur kali oh yang di sana. Kali kabel. Lah buseng deh, tukang kali kabel tanahnya banyak. Ini kan tukang gali kabel tanahnya banyak, asal dia ngegali ada apa seminggu asal dia ngegali. Itu mah tanah buat nguruk lu, Bang. Lah kan lu mintanya tanah yang banyak. Tahu amat. Gimana sih kamu Esmeralda? Bukannya aye so usil buat abang begawe.